Iesu Christi autem nativitas sic se habet. Cum esset sponsa mater eius Maria Iosepo, priusquam convenisset, comperta est uterum ferre ex Spiritu Sancto. Iosepus vero vireius, qui justus esset, nec in eam vellet exemplum edere, statuit eam clam repudiare. Haecum haberet in animo, ecce Domini angelus in somnis apparuit ei, et ita locutus est. Iosepe Davide prognate, ne metu eat sciscere Mariam uxorem tuam. Pariet autem filium, quem Iesum nomine vocabis. Is in suos ab ipsorum peccatis vindicabit. Hoc autem totum factum est, ut confieret quod a Domino dictum fuerat perruatem ita dicentem. Virgo ventrem latura est, et editura filium, qui nominabitur Emmanuel. Quod perinde est accidicas, nobiscum Deus. Igitur ex per rectus a somno Iosepus, fecit ei praeceperat Domini angelus, adscivitque suam coniugem. Nec eam cognovit, donec ea peperit filium sum primogenitum, quem Iesum nomine vocavit.